Le bourdonnant été, doré comme du miel, parfumé de citron, de résine et de menthe, balance au vent sucré son rêve sensuel et baigne son visage au clair de l'eau dormante. Les pesants papillons ont alangui les fleurs. Le cytis odorant et la belle mélisse infusent doucement dans la grande chaleur. Le soleil joue, et luit, sur les écorces lisses. Les branches des sureaux et des figuiers mûris s'emplissent du remous des abeilles fidèles, comme le jour est gai, comme la plaine rit. Les prés chauds et roussis crépitent d'un bruit d'ailes. Voici qu'on voit venir, le soleil sur les yeux, la petite Bito, la danseuse au crotale. La blancheur du chemin plaît à ses pieds joyeux que la poussière brûle au travers des sandales. Son voile est de lin vert comme un nouveau raisin. Sa robe est attachée à son épaule frêle. La beauté du matin enorgueillit son sein et son cœur est content comme une sauterelle. Ses boîtes de parfums et son petit miroir font un bruit de cailloux au fond de sa corbeille. Elle danse en marchant et s'amuse de voir des bords de chaque fleur s'envoler des abeilles. Ah, Bito, quel désir mène tes pieds distraits aux dangereux sentiers de la campagne ardente? D'invisibles héros habitent les forêts, et des poisons subtils montent du cœur des plantes. Retourne te mêler aux travaux du matin, car l'heure de midi promptement s'achemine, ou bien va regarder dans ton petit jardin si la nuit a mûri les vertes aubergines. Mais, rieuse et nouant ses deux mains à son cou, Bito n'écoute pas les prudentes paroles. Le vent joueur s'enroule autour de ses genoux et fait un bruit soyeux comme un ruban qui vole. Le baume végétal qui flotte dans l'air bleu enduit d'un miel léger son âme complaisante. Elle vient, au travers des épis onduleux, s'asseoir près d'un étang où rêve l'eau luisante. Avide de s'unir au glorieux été, la pivoine touffue et l'anémone rose se pâment de désir et semblent rejeter le lâche vêtement des corolles d'écloses. Quelle silencieuse et palpitante ardeur rôde autour de vos pieds, vous guette et vous accueille, Bito. Le soleil gonfle et mûrit votre cœur. Votre cœur est tremblant comme un buisson de feuilles. Du flanc de la colline où le cassis bleuit, voici Criton qui vient faire boire ses chèvres à l'étang où Bito, sous la feuille qui luit, s'amuse à retenir l'eau vive entre ses lèvres. Il s'est approché d'elle. Il lui dit « Ma Bito, prends ce fromage, blanc et rond comme la lune, la noix que j'ai sculptée au bout de mon couteau, et le panier de jonc où je mettais mes prunes. » Il lui fait de hardis et timides serments. Il l'entoure et la presse. Il tient ses mains. Il joue et Bito, déjà lasse et faible infiniment, se couche dans ses bras et lui baise la joue. Comme elle est grave et pâle après l'âpre union, ô vous, dont la pudeur tristement fut surprise, tendre corps plein de trouble et de confusion, Bito, je vous dirai votre grande méprise. Le rude et lourd baiser dont parlent les chansons ne guérit pas le mal dont vous étiez atteinte. Votre langueur venait de la verte saison, du parfum des mûriers et des chaudes térébinthes. Pensant vous délasser d'un tourment inconnu, qui vous venait des champs, des feuilles, de la terre, vous avez, sans prudence, attaché vos bras nus au cou du chevrier dont l'étreinte est amère. Amoureuse du jour vivant et de clarté, vous avez cru pouvoir apaiser sur sa bouche, diseuse de mensonges et de frivolité, votre désir de l'air, des fleurs, de l'eau farouche. Sentant que votre cœur, si lourd et si dolent, pesait à votre sein comme un nid aux ramures, vous avez cru qu'aux mains du berger violent, il pourrait s'effeuiller comme une rose mûre. Ah, Bito,
Quelle ardeur et quelle volupté auraient donc pu guérir votre malaise insigne? L'amant que vous vouliez, c'était le tendre été, saturé d'aromates et de l'odeur des vignes.